Lai thangnai 14 January kokti salo Longtrai Valley Dewa Arep ni khoroksa takuk Pusparam Riang Mungui Bengaluru samungkhai tongnai bo sak-sakno kotok sori thika phiaba tamangui bo sak-sakno kotok sori thika abo tabusuk jora sabimainako chini koktumani bisingtei hore jogya nukhung ungma bagai bini kuthino tobona bagai kisasuk nukuroni thani chubachu sanka bini nukhungni borok takuk Pusparam Riang ni mangkuthino tobona bagai buskango phai pusa phaika Bengaluru Tiprasa team ni adong John Deborma tei 48 korom sorani YTF adong tei tongkha MDC Direndra Deborma bo haino tini krak salo borok ni chaitumung bai takuk Pusparam Riang ni mangkthei MBB Birkhung kholawa sokpaikha koktuma thumnai roni bwskango MDC Direndra Deborma kha khamani kok saka bosaka salkisa skangse Orup Tiprani mangkthei sokpaimani Bengaluru hasteni tabok taibo Pusparam Riang abaike thimani bai kha khamjaka tei bosaka je chini tipra sarok phatar hatewa tongnai borok sak-sakno thina sakang wansokdi nini nukhni borok nono bosokse kosto khai sakni thinang wansok yawi nini thinangni bagai kosto khai tong nijini ma phani imangno ta sabaidi hai ni bo kokacharkha phatar hatewa tongnai chini tipra sarokno khanai dik boroni khoktino norok kokma thungnai rokna hambai chung lai thane chini 14 January Sandewo chini khoroksa takuk Dewa Arep bini para Longtrai Valley Dolai Tripura Pusparam Riang hini mungwei bo Bengaluru uribigra busaba samung tangan bagoi thangmani aro bo tamungwei jani chintani khobor phaika bo society leka hini ge tini chalo chung chini Bengaluru Tiprasani saithokma bisingtui chung borok bai kurung laikha tini o team ni ungwei chini oro chini takuk John Deborma tongo tai chini 48 korom sarani chini YTF ni joto siklaro bo tongo chini logibo tai ang sakbo ma phaikya tai bini guardian songbo phaijak bono receive khainai chung buagra Bikram Birkhung khalabo miani simino chung kok salai tongo Bengaluru kok salai bising tini phungo bono Bengaluru ni simitu boi chung tabo bono bin mangkuthino chung receive khlaika takuk Pusparam Riang ingkai tini norong bisingo ang obo kaisa kok pasana ni musungo jara phatar hastebo samung tangnai ni thangnai chini takuk bukuk song chung bujiu jothesto chinte presan jungjal chung bigra chung chini boho kaisani bagui phano chini yaphao janti chung phatar hawo ma tongo bihik busa buma bufa takuk bukbai kaglai lai haifano ob talo mane ob bisikatal hapani porebo kobangma thanai bisi rogo to ngoino thangka omhai incident kotor ingka o bisio jotanslai angtai ba hat mani karon je dino chini Pusparam thimani dino o dino se chini tammo diprang khamo khoroksa Orup Tipra takuk abo khoroksa narsingo lekha surongoi tongoi mani bini mangkuthi o dino situ mani ingka salbrum jodi omtui society unglayo thuilayo bisalayo omtui khage belai hatungo mani bagoi jara phatar haste tongnai ani rangthani takuk bukuk sona ang koina musungo norok thuimani sikang norok hajar bar wansuk di norok na tuye chini tiprasarok ni chini nok nokung norok nok nokung chini kubangma imang wajak tongoi mano norok thuimani sikang omon wansuk di chini buma ufa chini bagai tam wansuk khana thinang ni bagai chini tam wansuk mung tong norok omon di norok butok wansuk di thuima bai chini problem jotman solve mung thangya Jeffro chini thanibo omtui tongkese jora phayo sung abono bahai khlai chung katinai bahai khlai chung abono management khainai jotobai norok sunglai salai norok kurung lai buddhi rok nalai manu aboni bagu sang norok koyo norok bhabishyoto omtui ungnani ta thanglai di norok nang abono koksan amai Kulumka ang John Deborma Tribal People Foundation Bengaluru Tiprasani President hai dini ang ojak ma phaikan rok no khanao sagango bokhoroksa kathui ang Orup Tiprani kathunyo receive khaina ma phaimani phai tongmani phungo no khobor mankha je tabuk chini Pusparam Riang hai koto soro thike hanai so ang Bengaluru tongnai jotto Tripura tahotei bukuk jono koina mo song please norok jodi kuno ma hai problem rok tong hangka norok songno contact khaimano suicide ang barbar ma sawo suicide jotta problem ni solution ya nono logri tu nani asak nini ma babu je 20-25 bosor kosto khaiti hemani abarong no wansuk di kebo chikon sa walai mong ni jini dollo walai mong banok ni borok walai mong bai mo hai step ro tati sarang ko nyamu sungo tam ni bagai hingkang kai
tabung norok je tongnai rok chung je tongnai rok chung se future sin Tripura sanan naithok ka talang na bagai phatar haste rok bo norok si omo hai rok kai jodi suicide rok korong tonghangka chin Tripura sarok bo bokha bainai ba bwskango abok na phana abok thok yang thanai tamni bai ke daily mangse thuilayo omo haing layo hनै media rok nukbagi tongo hingkang ka Bangalore hai kahai kaisa kaham sohor rok bo mungsitra haingo so please ponya mo tongo norok jodi je kono ma hai problem mung tongo je mane nang sak solve kemi angka chungmai phan contact thaje or nini gana gini borok nini bkhani borok bai phan kok sawoi mo hai rok step na hana takai di and hambai sarno tini oro hai chungno logirma bagai hambai sarno to chungno phai logirma bagai hambai nang media rong no phai logirma bagai chung try khaye ne bini je family by best to best chung sen bini family no tamo help khaile man hambai